Ular sawah, ular beludak. Merayapnya di tanah yang licin. Kalau lu sampai bertindak, Bang, paksa gua habisin. Gonggo bukan sembarang gonggo, kalau itu jangan dimatiin. Jago bukan sembarang jago, ayo berantem kita buktiin. Wah, nggak usah banyak bacot, terus. Ayo, Bang. Waduh. Ayo, habisin dah. Jangan pakai lama. Ayo. Habisin dah, jangan lama. Nah, Bang, jangan berani kayak sekarang. Apa perlu masuk, Bang? Sekarang. Silakan, Pak, masuk. Oh, kalau masuk, Bang, nih abang dengerin dulu, Bang. Mangga bukan sembarang orang Bang. Beli ini cuma Bangga bukan sembarang orang, Bang. Saya punya duit yang kayu besar. Silakan, Bang. Bang. Masuk, Bang. Dengar, Bang.